A Bèuvesin, vilatge pròche de Nimes, Théo Tauleigne causiguèt de crear dins çò qu'èra de vinha un pichon paradís per de bèstias qu'aima fòrça, li chivaus de tota raça. Emé sa femna Martina, bastiguèron çò que nautri disèm uèi l'arca de Théo, a l'entorn de son mas. Siáu nascut aquí. Ai bastit tot aquò per passion e ai agut de chança. L'ai fach tot solet embe ma femna. Ai començat l'equitacion fòrça d'ora. Li chivaus que son aquí son de la maison. E quand li clients en tomba amorós, e ben, lo garda e fai que li chivaus rèsta aquí. Li gents que ven aquí an entendut parlar de nosautres. Li gents que ven aquí an la passion, coma nosautres, de la libertat. Ma femna s'ocupa de l'intendança e de l'acuèlh. Ma pichòta s'ocupa de la promenada e mon gendre de l'agricultura. Ieu fai lo dressatge. M'ocupo de chivaus jòunes. Es una entrepresa familiala. Quand les animaux sont heureux, ils n'ont pas besoin de partir ailleurs, donc on peut les lâcher en liberté, que ce soit les poules, les chiens, les chats, les chevaux, ils sont bien ici, donc ils n'ont pas besoin de partir. Emé sa femna Martina, bastiguèron çò que nautri disèm uèi l'arca de Théo, a l'entorn de son mas. De bèstias, n'i a de tota mena aquí, e sovent liuras. De cavalets per un cors destinat is enfantons. Amai una cabra estacada que de còps que i a s'avisa pas qu'a de banas quand jòga. Li doas filhas de Théo trabalhan ensems e tot lo bestium seguís, chin, cat, auca, tot aquò barrula. Una suspresa de talha dins lo bovau, tres vacas camarguencas ben tranquilletas. Aqueli vacas son aquí per faire veire au toriste. Coneisso ben la votz de Magalí. Mas es plena aquela, non? Non. Non? An lo bot di banas copat per pas se nafrar entre eli, son ben contentas de venir quèrre de crostet. Aquelas bèstias son aquí coma de colombas. Si sortisson d'aquel bovau, e ben, i revienen coma de chins o de catàs. Per lo dressatge di chivaus, Teo a bastit de locaus per trabalhar per toti li temps. Sa marca, mescladís dau M de Martina e dau T de Teo, rapèla la forma de son mas. Serà pausada sus la cueissa di chivaus venduts. De claus nombrós onte li chivaus son a l'aise. Una carrièra granda per lis exercicis. Fau de passejadas a chivau. Fau lo dressatge emé lo papà. M'ocupo de chivau. Fau les soins i chivau. C'est un hackamore. Ça se positionne sur le nez. Il y a la gourmette en dessous qui permet de freiner le cheval. Et tout le reste, c'est par le poids des rênes qui vient s'appuyer sur l'encolure du cheval, quand vous voulez tourner à droite ou à gauche. Les petits à-coups légers permettent au cheval d'aller dans la direction que vous voulez. C'est un cheval qui part en promenade et se balader avec des enfants qui peuvent avoir 10 ans jusqu'à des adultes, jeunes adultes, qui ont peur, qui n'ont pas peur, qui veulent aller vite ou doucement, et il est de tout niveau. Quand vous voulez freiner, vous faites des pressions légères, vous voyez. Pour aller à droite, des à-coups à droite, vous voyez, léger, très léger. Et à gauche, vous venez à gauche comme ça, vous voyez. Juste ça. C'est pour ça que c'est très léger, et beaucoup de liberté. Margot nos fai una demostracion bèla de monta a cru sus un pur sang arab. Et là, ça galope. Une sacrée complicité au milieu des chevaux, hein. Es ara dins lo manègi qu'anam veire trabalhar Magalí. Un espaci grand, de parets de fusta per aparar li patas di chivau, de miralhs per verificar li posturas, tot es calculat per lo benèstre. Lo contacte emé li chivau es totjorn suau e doç. Descendant du tarpan. Descendant du tarpan, oui. Et du cheval de Przewalski. Rèsti en Bèl Vesin. Quand veni aquí, veni en cò de Teo, veni veire mon chivau e li fau trabalhar. Es ara Teo que vai entrainar Gemelo. D'en primièr, lo caufa. Au tròt. Una marcha en arrièr. E ara li fai trabalhar lis apuègs. Lo balèti, perque aimi la dança, la dança trad, e es fòrça convivial. L'argent que poirís tot. Mon còp de còr es lo grop Cabrecan, que son musicaires e tanben son mis amics.